Biniyayaan kita, biniyayaan kita, nagsusupayan sa iyang kabuotan. Inantabayan kita, kasurog ta siya sa dipisil na dalan. Sinusugo kita, sisimbaguntaan sa iyang pangapodan. Biniyayaan, inantabayan, sinusugo kang kagulangan. Sararo kita sa satong pagbaklay, anenderong albay gabos kita magrokya. Banwaan tang inampon sa patag bulod sin mga baybayon. Sa iyang simbahan halawing na panahon, sa kamot ni Jesus danayan paglaon. Simbahan na sinagal, dahil na kita pabayaan. Biniyayaan, inantabayan, sinusugo kang kagulangan. Sararo kita sa satong pagbaklay.
Diyos maray na hapon po sa tugabos mga tugang. Maluhod po kita para sa orasyo emperata. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Sa ngaran kan Ama, Aki patingkan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Di kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi na sabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya na mamatean mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad din kapatawaran kan sa mong mga kasaalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan asin mga pagrugari, sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ang mga minasunod, iyo po ang mga intensyon kan sa tong Santa Misa ngunyan. Pasasalamat offered by Buenaventura family. Jazel Cabaero, Anonymous. For the blessings received offered by Mendizabal family. Thanksgiving also offered by Bueno Mangaliag family. For passing the NCLEX offered by Maria Edith Golmatico. For passing the NCLEX offered by Joyce Balkin. Thanksgiving also offered by Hani, Villarreal family, Nales family, and Nicole family. Espesyal na kahagadan kan mga minasunod for the success of bar takers offered by IBP Albay, for Frank's medical needs offered by Lori Bedford, to pass the bar exam of Aiza Miraflor offered by Reñeses family, successful bar examination of Lee Derek Lozares offered by Lenny Lozares. For Jesus Andro praying for guidance, focus, and success in 2025 bar examination offered by Mendizabal family. For safe travel and protection offered by Mendizabal family. For healing and fast recovery of Zenaida Trinidad offered by Shara Bongon. To pass the social work licensure examination 2025 offered by Leia Barameda and Francis Julie Balingbing. For social worker licensure examination of Ria May Labore on September 2025. To pass the September 2025 social worker examination offered by Jerry Cardano Catolico. To pass the licensure examination for social work also offered by Angela Bongalon Bunao and Lourdes Floralie and Coin. To pass the NASH exam offered by Christine Irish Rontas Calleja. Special intention for 100% passing rate of BU Tobacco licensure exam for social worker offered by Christine Foliero. To pass the licensure examination for social work offered by Yvette Brutas Preconcilio. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag. All Souls offered by Benaventura family, para kay Jaime Jimboy, Celedonio and Caridad, offered by Saito and Abordo family, para sa kalag ni Robert, offered by Mendizabal family,
Para kay Serafin Rafael, offered by Magallanes family. Para kay Salvacion, offered by Bueno Mangaliag family. Para kay Evelyn, offered by Raymart Quiñones. Para sa kalag ni Da Francisco, Amada, and Lunsyo, offered by Shara Bongon. Para sa kalag ni Da Carlo Martin, Paterio Jr., offered by Dado Belaro family, and All Souls, offered by Honey. Ngunyan, iyo po an ika-23 na Domingo kan ordinaryong panahon. Matindog na po ang gabos asin sarabay niya tong awiton an awit sa pagpuon. Pagkamot sa kakurangan at pagmahal sa iyong ibigong ngunyan. Bawon asin sa bahon at Diyos sa malangit mo. Umahon ang kita ng kakurangan, gabos sa hanaan. Kinukya sa bilog na ginawan, ang Diyos na panglalang, ang Diyos na panglalang. Good afternoon.
Good afternoon, Father. Sa ngaran ka nama kanaaki asin ka na Espiritu Santo. Amen. Ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Ika-23 na Domingo sa ordinaryong panahon. Ang bulan na Setyembre, magpuon September 1 hanggang October 4. Pag-celebrar ta kan kafiestahan ni San Francisco de Assis. Ang patron kan kapos na linalang kan sa tuyang kagurangnan, ipinagsaselebrat niya to ang Season of Creation. Kaya ang CBCP maawot na ang enot na Domingo kan Setyembre, iyo po na ang kapos na misa, gibuhon na misa para sa pangataman kan linalang. Mass for the care of creation. Kaya special na ginagamit niya itong liturhiya ngunyan, lalong-lalo na sa tuyang misa, ipinagbuot kan sa tuyang presenteng Santo Papa, si Papa Leon, na maging parte kan pamibi sa laog kan aldaw na ining sa laog kan misang ini, ang misa sa pangataman kan linalang. Espesyal man niya itong idulot ining Santa Misa sa pagpamibi para sa satuyang mga tugang na ngunyan nagtitake ang bar examinations for 3 days within this month of September, September 7, September 10, and September 14. Iyo po ang bar exam days. So we remember them in our prayers also. Mga tugang, tanganing kita po gabos na uya digdi, magkani kong magselebrar kaining mga banal na misteryo sa tuyang rumdumon asin pagsulsulan an sa tuyang mga kasalan. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, maguring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasangkoran. Amen. Mag-umaw kita sa Diyos, sarabay kitang mag-awit, kang kamurawayan sa Diyos. Ikaw
Pamibi kita. Diyos na samuyang Ama, na sa paagi ni Kristo, an panganay kan gabos na lilalang, nag-apod kan gabos na bagay, tanganing magkaigwang buhay. Itugot mo, namimibi kami na sa paggiya kan hinangos kan Espiritu nin buhay, samuyang atamanon na may pagkapot an mga gibokan sa imong mga kamot. Huli kay Yesu Kristong kagurang nanyamo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay sinagahade kasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturya kan tataramon. Sa pamibi ni Solomon, inuomaw niya ang mahal na Diyos sa iyang dai matugkad na kadunongan. Dai malaladop kan isip nin tawo, ang gabos na karahayan na ginigibo ni Diyos. An enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin kadunongan. An kalulungan nakakaarog sa sarong babae na maribok, mangmang sa kamayo nin supog. Nagtutukaw siya sa pintuan kan harong niya o sa sarong tukawan sa pinakahalangkaw na lugar sa banwa. Dangan nag-aapod sa mga nag-aaragi na naghihidali sa saindang paglakaw. Pumadigdi ang si Isay man na mangmang. Ang lulong sinasabihan niya, mahamis ang tubig na hinabunan saka masiram ang hinabunan na tinapay. Alagad daiaram kan sa iyang mga biktima na kagadanan anidtuon sa iyang harong. Nan sa iyang mga naging bisita, yaon ang unyan sa irarong, sa kinaban kan mga gadan. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan ika ang samuyang paalawan sa surunod-sunod na kapag arakian. Kagurangnan ika ang samuyang paalawan sa surunod-sunod na kapag-arakian. Ang tawo ibinabalik mo sa alpo. Tinataraman mo, bumalik ka mo mga aki nin tawo. Sa imong atubang, ang sanribong taon garusa na sarong aldaw na nag-agi, o 4 na oras nin pagpuka sa banggi. Kagurangnan ika ang samuyang paalawan sa surunod-sunod na kapag-arakian. Pinapara mo ang tawo siring sa pangaturugan. Garuduot na minatalubo pagkaaga asin minaburak, pagkabanggi na luluyos saka nagagadan. Kagurangnan ika ang samuyang paalawan sa surunod-sunod na kapag-arakian. Ipasabot mo sa muya na bilang sanaan sa mong mga aldaw, tanganing magkaigwa kami nin kadunongan. Sagkod no arin kagurangnan an sa imong kaanggotan, kahirake an sa imong mga surugoon. Kagurangnan ika ang samuyang paalawan sa surunod-sunod na kapag-arakian. Pagkaaga panoa kami kandanay mong pagkamuot, tanganing mag-awit kami asin mag-ugma sa bilog niya mong pagkabuhay. Kagurangnan niya mong Diyos, mapasamuyaan sa imong mga biyaya, pauswaga ang gabusming mga gibo. Kagurangnan ika ang samuyang paalawan sa surunod-sunod na kapag-arakian. Sinusubol ni San Pablo si Onesimo pasiring ki Filemon, asin hinahagad niya digdi na pahilinganin pagkamuot ang sayang espiritual na aki, asin akoon ini bilang tugang ki Kristo. Siring man ang agyat sa to sa lambang kapwa. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo kay Filemon. Ako, si Pablo, na sarong sugo ni Kristo, Jesus, asin niya nabibilanggo huli sa iya. Kaya nakikimahirak ako sa imo para ki Onesimo na naging espiritual kong aki digdi sa bilanggoan. Binababalik ko siya sa imo ngunyan, nagaro man sa nadara niya ang sakong puso. Buot ko kuta na nidigdi na sana siya sa kaibahan ko. Mantang nabibilanggo pa ako, hulikan marahay na bareta. Tanganing mapaglingkudan niya ako, imbis na ika ang maglingkod sa ko. Alagad, habo kong piriton kan tabangan ako, kundi mauwat gibuhon mo iyan sa sadiring buot. Kaya day ako magibo nin anuman kunda imo uyon. Tibaad,
Napasiblag sa imo si Onesimo sa alipot na panahon, tanganing makabalik siya sa imo sagod lamang, bako bilang sarong uripon, kundi urog paki sa uripon, bilang namumutan na tugang kay Kristo. Mahalaga siya sa ko, urog siyang magiging mahalaga sa imo, bilang uripon asin bilang tugang sa kagurangan. Kaya kon ibinibilang mo ako katrabaho mo, akuon mo siya giraray, nagarong ako an inaako. Tataramon kan kagurangan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Alleluia, alleluia. Sabi mo no, O Diyos, nagdadangog ako sa mga tataramon mo. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang kagurangnan mabas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagrokyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kadakol kan tawong nagsunod kay Jesus, nagatubang siya sa inda asin nagsabi, "An magdulok sako, dai magiging disipulo ko, kung urog na namumutan niya kaysa sakuan sa iyang ama, ina, agom, mga aki, mga tugang, asinan sa diri niyang buhay. Anday magpaasan kan sa diri niyang krus, saka magsunod sako, dai magiging disipulo ko. Kung igwas sa indong buot magtugdok nintore, bakong binatukaw na siya, dangan ko'y kwentahon an magagasto. Tanganing maaraman, kung igwas siya, kan tamang halaga na ikakapahaman kayan. Takon ikabugtak na niya ang pundasyon, asin dai siya makapahaman, pagngingisihan siya kan mga tao. Asin sasabihan, ang tawong iyan, nagpuon magtugdok, alagad dai nakakapahaman. Kung may sarong hade na buot makikera, sa saro man na hade, isipon ngo na niya, kung kaya niyang makilaban na 10,000 sanaan soldados niya, tumang sa 20,000. Kung dai niya kaya, mapadara siya nin mga sugo, asin mahagad nin katuninongan mantang harayo pa an sa iyang kalaban. Siring man, anday sa indo magbaya, kan gabos na sa diri niya, dai magiging disipulo ko. Pangatugang kong namumutan marhay na bareta kan kagurangan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good afternoon po. Sorry, namati ko niya na hapon na gurang na ako. Nagpuon ako kasubagong 1:45, 3 o'clock, then ining 4:30. Pagpangtulo ng misa, yan ang nagsusuko na sa padi sa iyang boses. Yan. Kaya paggurang ka na, masabutan man nindo yan, magururang man kamo. Nganya na Domingo, enot na Domingo po kan Septembre, pinagmaot kan CBCP na ideklara ini bilang pagpahalaga niya to sa bilog na linalang. Kaya since September 1 up until October 4, sabi ko kasubago, iyan ang pinag-aapon na season of creation. Kaya ining misag ini, special na misa para sa pangataman kan mga linalang. Care for creation. And in connection kay yan, ang sa tuya pong namumutan na obispo, si Bishop Bong Bailon, nag-issue po siya ng surat pastoral para sa lambang saro sa tuya. Asin hinahagad niya sa muya na ining surat pastoral na inibasahon sa Indo imbes kang humilia. Ang titulo po kay ining surat pastoral, ang mga duka ang nagbabayad kan halaga kan korupsyon. So, dangugon ta daw po ining surat kan sa tuyang namumutan na obispo. Namumutan na mga tugang kay Kristo. Sa Ebanghelyo ngunyan na Domingo, ang kagurangnan nagsabi sa katawuhan na ang sisay man na dai magpaasan kan krus, asin magsunod sa iya, dai magiging disipulo niya. Siring man,
An dai magbutas sa iyang mga pagrugaring, dai magiging disipulo niya. An sa iyang mga tataramon, minapagirumdum sa to, na ang pagsunod kay Kristo, bakuan pagmaawot nin kaginawahan o pribilehiyo, alagad nin isog buot, sakripisyo, asin integridad. Ini sarong pangapudan na inuton ang katotohan asin pagkamuot sa kapwa kaysa kayamanan asin posisyon. Mabuhay bako para sa sadiri, alagad danganing maglingkod sa Dios asin para sa ikararahay kan gabos. Importanteng gayo ang pangapudan na ini, lalong-lalo na sa paghampang niyato kan presenteng realidad. Sa bilog na nasyon, bilyones na piso ang ibinuhos sa patrabaho kan flood control. Alagad na pag-araman kan gabos, nadai man nangyari ang mga ini. Mga trabaho na sinasabing natapos, alagad dai man ngani na puunan. Mga sinabing istruktura na dai man kihinilngan sa lugar. Ginastong mga pundo na naghatod din peligro sa komunidad. 15 sanang mga kontraktor ang nagpakinabang sa halos 1/5 kan kabilugan kan budget para sa flood control. Ang iba sa inda, bilyones ang pinagkurakot. Ang mga proyekto ikinalat, minsan sa mga lugar na dai man pinagbabaha, bantang sa mga tunay na pigbabaha, nagdadanay sa peligro. Bako sa naining kaluyahan sa palakaw, ini makasalan na paggamit kan pagsadiri kan mga dukha. Sa lambang pagtikas kan mga dapat maglingkod, ang nagsasakit ang mga dukha, asin danay na nagtitios. Digdi sa albay, marata pa kamo? Digdi po sa albay, an sa tong mga tao nakakamati kan lanit kan salang pamamahala. Danay kitang inaagihanin bagyo, pagbaha asin lahar. Pinapangana ang distrosong daraka ini dahil sa mga irresponsabling pagkwari sa pamitisan kan mayon. Maluluyang flood control asin ang pagpabaya kan mga dapat magbantay sa satong probinsya. Nagigirumduman niya to, itong makusog na pagbuhos kan dugi na nagtahob nin mga harong, pinanganak pa kan tinambak na kwari na ruminasay pasiring sa mga barangay. Nagigirumduman niya to ang mga pagbaha na nagsanok sa mga banwa. Minsan may mga budget na kuta na ginasto sa paglikay sa mga tao sa peligro. Lambang kalamidad, minawagas nin renibong familia, minasayang kan produkto kan parauma, asin minawara nin hanap buhay kan mga parasira. Bako sa naining mga natural na kalamidad, alagad mga lugad na pinapararom kan kaganidan nin tawo asin pagpabaya. Dagdag pa sa kulog na ini, ang mga pasali kan iba, kan sa indang sobrang yaman, asin mga pagsadiri, nagikan man sana sa pundukan gobyerno, mga bihikulo, harong, asin kinabano na buhay na daing supog na ipinapaara sa mga tao. Sa tahaw, kan mga pagtios, kan mga nawaran nin gabos. Ang siring na ugali, bako man tanda nin balaog, kundi pagpasaluhib. Minasuag ini sa pangapudan kan Ebanghelyo, na bayaan ang mga pagsadiri para sa katotoohan asin paglingkod. Minahatod ini nin iskandalo sa banwaan asin minabastos sa mga tawong pinaghabunan kan sa indang kwarta. Ini ang inaapod niya itong ghost stewardship. Nagsasabing may ginibuhan alagad na iman in ebidensya. Panugang proyekto alagad mayo man. Gibog-gibong, minapayaman sa mga nagkapira, alagad minaraot sa kadaklan. Ang ghost stewardship, pagpasaluhib sa dukha, sarong lugad sa linalang nin Diyos,
asin pagsayuma sa tunay na pangapudan sa pagiging disipulo. Ang siring na korupsyon, bako sa ng sarong krimen laban sa gobyerno, ini sarong kasalan laban sa Diyos, asin sa gabos na tao. Ang lambang hinabon na piso, kakano na isinayuma sa tawong nagugutom. Ang lambang ghost project, eeroka na isinayuma sa tawong mayo nin harong. Ang lambang saputing pagtugot, sarong, sentensyang kagadanan, sartugang sa maabot na bagyo. May namok. May mga turog na kaya. Minsan sa tong pinangaranan, ining lugad, kita minapahayag na posible ang pagbago. Yaon kita sa taonin pamamahala, naghahanda para sa selebrasyon kan ika-75 taon kan sa tong pagka-dioceses, asin gabos nagbabaklay kasabay kan bilog na simbahan sa kinakban sa panahon kan hubileo nin paglaom. Mga pangapudan ininin konbersyon, asin marhay na gibo. Ang totoong pamamahala, kaipuhan na tama, ang anuman na ipinapahayag. Ang pagkasala, inaako, asin nagbabago. Siring manan mga duka na ang nagiging sentro sa lambang pagplano, asin paghiro, pasiring sa pag-asenso. Ang totoong pagsunod kay Kristo, iyo ang pagpaasan kan krus nin onesto. Pinipili ang kapakumbabaan, bako prestihiyo. Asin enot ang tawo, bago ang ganasya. Magpuon kita sa satong sadiri bago kita magturo nin iba. Ang pagbago minapuon sa sadiring mga harong asin komunidad. Kung paano niya to hinahampang, ano sa tuyang mga responsibilidad para sa kinakban na may onesto asin pagmangno. Isipon niya to kung paano kita nagtatapok nin mga basura asin nagmamakulog sa kapalibutan. Tukduan niya to an sa tong mga kaagian na mamuot asin galangan ang mga regalo kan paglalang. An kakahuyan, mga salog, an kadagatan, an kabubuldan, nagabos mga tabang sa satong buhay. Pilion niya to an lideres na mabantay kaining mga kayamanan, asin ilikay an satong komunidad sa anuman na mga pag-abuso. Dahil kita magsilensyo kung nahiling ang korupsyon, pribado man o publikong patrabaho, ihayag niya to an anuman na klase nin pandaya, mamibi para sa pagbakli, asin magtarabangan pasiring sa pagbago, ang aning maumayan an sa tuyang daga. Ngunyan bilang simbahan na lokal, itao niya to an sadiri sa dalan na ini. An sa tong hinaharubay sa tuyang ipamuhay, an sa tong ginagastusan sa tuyang hamanon na may pagmakulog, an sa tong pinaglilingkudan sa tong danay na antabayan. Kung kita man masala, sabihon ang katotoohan, asin gibuhon ang tama. Sa tuyang antabayan, asin tabangan, ang mga nasa gobyerno, nasa industriya, asin sa satong mga komunidad, na mabuhay asin magtrabaho na may integridad. Ulit asin dami na pahayag sa tuya na ang paglaom, bakong basang-basang. Kaya mantang naghahanda kita para sa selebrasyon kan ika-75 taon, kan sa tuyang dioceses, lugod pamanan sa tong iwawalat bakong ghost projects, asin ipinaghahambog na kayamanan. Alagad, ang pagsaksi nin sarong banwaan na nagkugos kan pangapudan sa pagkadisipulo. Pagpili sa katotoohan, bakong kaputikan. Pamahala, bakong kaganidan. Asin paglaom, bakong kahurasaan. Kunsiring, ang bangkete ning kagurangnan tunay na magiging bukas sa mga nasa laylayan, asinan mga duka magkikinabang sa to. Bako sanang sa mga tataramon, kundi sa tunay na pakisumaro. Nagbalik na naman sunamok.
Iniitaas ko an sa tong probinsya sa pangataman kan sa tong ina, si Nuestra Señora de Salvacion, sa tuninong nakahigusan ni San Jose, asin urog sa gabos kay Jesus nakagurangnan na nag-aapod sa tuya, na magsunod sa iyan na may integridad asin puso. Pakusugon niya lugod kita sa pagpasan kan krus nin totoong pagsunod asin mabuhay bilang mga dayupot na mga tagapamahala asin mga paradara nin paglaom. Sa katuninongan na minabugkos sa to gabos, permado po ining surat na ini pastoral kan sa tuyang obispo, an obispo kan Diocese kan Legazpi, Joel Z. Bailon Didi. Unyan simbagon niya to ang pag-agyat asin mensaheng ini, matindog kita gabos, sarabay niya tong ipahayag an sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos sa mga makakamhan, Kaglalang kan langit asin daga, asin kay Jesu Kristo aking bugtong niya kagurang nanta, ipinangitam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat halos sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabangin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasaalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. mamibig kita sa Ama na nag-ako sa to, bilang mga sadiri niyang aki, para sa kusog na mautob niya to ang mga kahagadan pagiging tunay na Kristiyano. Sa kada petisyon masimbag kita kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamipi. Kagurang na ni hinanyugaan sa mong pamibi, tanganing an mga namamayo sa simbahan, giyahan kan Espiritu Santo sa saindang mga desisyon, para sa pagpakarhay kan kinaaban, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamipi. Tanganing dain niya to pagtalikodan an pagsakit, kundi akoon an mga krus na minaabot sa to, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamipi. Tanganing matalastas niya to na an buhay na dusay sa Diyos, buhay nin paglingkod na may pagsakit, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamipi. Tanganing an mga nagehelang asin mga pinabayaan, magkusog ang buot sa saindang mga pagsakit, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamipi. Tanganing an mga gadan niya tong kadugo asin katuod na nagpasan kan krus ni Kristo sa kinaaban, magugma sa kaugmahan sa langit sa god paman, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamipi. O Diyos, sa muyang Ama, aram mo ang mga manlain-lain niya mong pangangaipo sa buhay na ini. Pakusugaan sa muyang buot, sa pagpaasan kan sa muyang krus, asin sa pagsunod sa linakawan kan sa imong aki, si Jesu Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Aliturya kan Eucharistia. Inudulot niya ang alok asin at tinapay, galing
Pamibi ka mo mga dugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos amang makakamhan. Ako on manlugod kan kaguranan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Ako on mo, Ama, ining mga bunga kan daga asin kan sa mong mga kamot, lubuson mo sa inda an sa imong gibong paglalang. Tanganing binago kan Espiritu Santo, sindamagin para sa mo. Kakanon asin hinumonin buhay na daing kasagkoran, uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong itaas espiritu, san mga puso. initaas mina sa kagurangan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos sa sinakakaligtas na danay asin minsan sa Magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan, na daing kasagkoran. Ginibo mo ang gabos na sangkap kan kinaban, asin hinusay ang mga paliwat-liwat kan mga panahon, alaga ng tawo, hinimo mo sa ladawan mo, asin ipinasakop sa iya ang gabos na ngangalasan kan mga bagay, tanganing siring sa namamahala, magin kagurangnan kan gabos mong linalang, asin sa atubang kan darakula mong gibo padagos na mag-omaw sa imo, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya kaibakan gabos na angheles, kami nag-oomaw, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Kagurangnan, ikananggadan banal, burabo din kabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya, sa rugaring yang buot, pinasaluhiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinao, sa iyang mga disipulo nan sabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan kaini, taini, an sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis, sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini, taini an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, na papabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inian pagibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Stereo kan pagtubod. Pagkabuhay mo liwat ipinapahaya, sukod na Kaya kami,
na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang na kaming nagpapakinabang kan hawa kasindugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Ginomdum kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumdumasa sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Kasinan gabos na mga kadaan, dangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba, ni Santa Maria, Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose, an sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, nakaidto pa, nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan. Sa pagkasaro, kan Espiritu Santo, at gabos na kagalangan, asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukloan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod, mamibi kita kan ama niya mo. Gawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan warasan sa mga aldaw nyamon katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherap, paging danay natalingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesu Kristo.
Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan ibidawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kulian pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya, an katuninongan na sin pagkaburonyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurang nandanay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Sa sign language, if you want to say, I love you, arog po kayo na yung sign. But if you make it to, tapos kaguon mong diit, ang ibig sabihin kayan, peace be with you. Yan. So, sa tuyang mo niya naihiras, sa lambang saro, ang tanda ni katuninongan. Peace be with you. Cordero ka Diyos, managpapara, kan mga kasalan at kinabang. Kahiraki kami, Cordero ka Diyos, na nagpapara, kan mga kasalan at kinabang. Kahiraki kami, Cordero ka Diyos, na nagpapara, kan mga kasalan at kinabang. Nawi kami, ni katuninongan. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo ang nagpapara, kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo, Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Napay na banal, binaag para sa mga busos, ikan araw na banal, itinaos sa mga bus, inumunin buhay.
Maluhod po para sa pamibi, para sa pangataman kan linalang. O Diyos, nin pagkamuot asin buhay, sa mong ginikanan asin padudumanan, kagibo nin gabos na uyas sa mo, asin nin gabos sa kapalibutan. Ako ang sa mong dalisay na pag-omaw asin pagsamba sa imong kamurawayan. Sa kapinunan, iwinaras mo ang liwanag. Minasdan mo ang gabos mong linalang. Pinangyari mo sa inda ang kahusayan asin karahayan, asin sa tawo. Pinagiras mo ang katungdanin pangangataman asin pamamahala. Patawada kami sa mga sala aming naginibo, nin pagsuhay sa kabutan mo. Nin kapaabaw-abawan asin padagos na pagpatimasaang sa kalikasan. Asin katigayonan nin pagiging kabaing mo asin katuwang mo. Siring sa sorogoon mong si David, kami nagsusulsol asin nagaarang. Pusong malinig, lalangas ako, O Diyos. Sarong bago asin maimbod na espiritu, ibugtak mo sako. Tabangan mo kaming magbalik buot sa imo. Bangunan mo kami hali sa kapadungkalan, na maging malinaw sa mo ang pagiging katiwala. Asin nabako kami Diyos, kundi ikasana wara ng iba. Naigalang mi ang samong kapwa, kasaronin gabos mong mga linalang. Sagum kan sa imong kakusugan asin kabagsikan, gibuha kaming maging mga tagahasok, tagaprotihir, asin mga burabod na magtatao sa samong kapwa asin sa imong mga linalang, nin buhay na magsusupay sagod sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Nuestra Señora de Salvacion, Pamibi mo kami. San Francisco de Assis, Ipamibi mo kami. Mamibi kita. Ama, ining sakramento nin pagkasararo na samuyang inako, magpararom kan samuyang pagkaburunyog sa imo, asin sa samuyang kapwa, tanganing mantang naghahalat kami kan bagong langit, asin bagong daga, makanood kaming mabuhay na matiwasay, kaibaan gabos na mga nilalang, huli kay Kristo na sa mong kakurangnan. Amen. Tukaw tabi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa Pro Seminaryo. Ang natipon po niya to sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot sa 38,221 pesos and 5 centavos. Ang naambag tapos siring na oras kan misa, 7,307 pesos and 30 centavos. Ang second collection, nag-abot po sa 9,467 pesos and 65 centavos. Ang mga kapadian asin seminarista sa Diocese ni Legazpi, magkakaigwa nin One Voice Part 2 Dinner Concert for a Cause sa Oktubre 10, alas 6 sa pagkabanggi sa Legazpi City Convention Center or LC3. Ang proceeds kanasabing aktibidad para po sa ongoing formation nin bago asin mga masurunod na padi sa Diocese ni Legazpi. Sa mga maawot magbakal nin ticket, available po ang ticket sa opisina. Siring man, ang nakolekta niya tuungon yan na bulan in Agosto hali sa tada canisters, igwang total na 20,387 pesos and 50 centavos. Sa mga nagbalikan sa indang canisters, pwede na po ko anon sa opisina ang tada canister, tangaling magpo naman na maghulog sa mga ini para sa bulan in Setyembre. Salamat po sa danay na pagtabang sa mga nangangaipo. Iniimbitaran po kamo na magsabay sa Basic Sign Language Response and Hymn Workshop sa Setyembre 13, aldawnin Sabado, sa oras na alauna sa pagkahapon. Maut may pong pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana. Duwang anonymous sa tig 1,000 pesos, apat na anonymous sa tig 500 pesos, duwang anonymous sa tig 400 pesos. Diyos mabalos po. And sa kuya pong apresasyon, asin pasalamat man sa lampang saro sa Indo, nagatinder kay ni Misa sa mga naglingkod sa satuya pong misang ngunyan, magpoon sa satuyang choir, ang satuyang mga holiness, asin siyempre ang satuyang mga live streamers, ang mga nagbarasa, ang satuyang commentator, mass collectors, lay ministers, asin ang satuyang mga altar servers. Thank you very much po sa Indo. Asin kada enot na Domingo kan bulan, igo po kitang
para sa satuyang mga kaakian, youth catechesis. So, dyan po, digigibo sa satuyang hall. So, salamat sa mga nagpartisipar digdi, asin sa mga formators na nagtatabang sa satuyang mga kaakian. And next Saturday, I would like to invite you na magsabay duman, magpartisipar. Alauna po nin hapon, itong sign language workshop. Tanganing makakasabay kita. 3 o'clock mass ta po is a sign mass. So, that is specially dedicated para sa satuyang mga deaf brothers and sisters. So, para makaparticipate kita sa misa using sign languages, so sa alauna, sa maabot pong Sabado, poon alauna hanggang, I think, alas 3. So, pwede po kita, imbitado po ang gabos. Madigdi man subini. So, kaya magdirigdi po kamo. Si Bini sa torno. So, hopefully, matawan ta po inini na panahon. Thank you po. Matindog na kita. Ang kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan, lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, asin maherakon. Anama, at aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Sarabay po kitang magkanta. Salamat po.